Bangso alang chohang dam pathe amatsi anke, alang ejun ne junjelo ne seta haladak hi bat bat lo, nangke hala alang aporman si enjaplo ke. Lasi anke hala aphansi anke bahana kuri damlo, hadak hi bat bat. Nangke hala nang ingni lo, nangke langsa therang chethak pu pulo, nangke bai, wa nangke halangsa amonit abang chini-et lo he, mo ne besar nangji alang ta pu chini-et lo, anke lake hadak pen thur-et dam-et lo, lang jun ne junje ne ta dak pen thur tanglo dam tanglo. Lang jun-et lo, thur tanglo dam tanglo. Anke halangso osopi therang kethak kangni. Hala dak anke ingni lo. Bai, komat amonit lo, komat amonit ne seta. Ekdom, pasiksak dun mo pen lo an ke-un ya po. Pulo anke hala ami ananta, bai, komat amonit lo ne. Mo pen lo an ke-un ya po. Haputan ningje ser lo he jo. Ke ai la ho, kopilo ma, kopilo ma, kopi apotsi, ane din son kalidetlo ma la ho, pu. Anke, bai, kopilo ma, kopilo ma la ho, hala ami anata, ane din son kalidetlo he la ho, pu. Anke, therak lo, therak ong lo anke, hu, hem damjoi, si anke, hala, ne tar thui aru he, lutchok si dojoi. Ekdom mane tar thui arlo lutchok si dojoi lo. Therak duklo, mane kaningje lo tangte anke ami anata kaningje dunpo ke. Si ekdom ningje hai hedet lo. Anke, ana tar thui arlo lu damchok si dojoi. Anke api atum, apo atum ekdom chebesar lo. Ana recho kethe atum chebesar lo. Anke, lap chebesar si anke theklong lo, chingki lo, chethan lo. Anke, kopi apotsi ane din ason kalidet ma, pulo. Jo, nangphu tong aso ma, nangpok tong aso ma, nang-ok tong kareng no ma, ba kopuson ma, pulo he jo, arjulo he jo. Pulo anke, nephu ta sose, nepok ta sose, pulo anke hala dak ta anke, ami anata, nephu ta sose, nepok ta sose. Ami anata ningje ser lo ya. Anke, lasi anke ako. Amo, hala api apo aphan chethan lo. Amo komat amonit lo ne hadak lang nangchohangpo amat. Hadak tot borbor amat. Kopilo ne pilo ne amat. Jo lapu cheplangdet. Anke hala sa kipu ta he, lason dak thak hala ami anata ningje ser, lapulo. Anke hala recho atum ekdom, det isi ekdom gotei ekdom besar-et lo mane. Komatsi la nesopi aphan peme thek ma. La peme thek ser abang lo tangte, lake apun lo achak lo, lake la nesopi la chepidetpo. Pu alam dokok lo he jo. Anke la recho det isi ekdom besar lo amat ta mane akethek abang ave. Ya, hala ke chikun-et lo, halangso tebuk achet he. Chikun-et lo. Anke ke gotei besar-et, ekdom gotei hadak chetong-et lo. Ekdom recho det isi pu ben lo. Anke hala recho abang ke ekdom chechak dut lo. La komatsi la peme thek abang ma, la pemedet thek ser lo tangte, lake neso lo ne osa lo. Lapu lo he jo. Anke sob besar lo. Inut ta thekthe, inut ta thekthe, inut ta thekthe. Bok lapu abang dundelang. Sob la gotei aphan ekdom arju-et lo, chingki-et lo, amat ta thek abang ave. Anke komatsi dolang mati ho. Komatsi thek abang dolang. Thek abang do, re abang do ante la peme thek ser abang lo tangte, lahelo neso lo ne osa lo. Pulo anke hala bok lapu ke chechini-et lo ante. Ante sob beli chebesar-et lo komat dolang. Anke hala gotei rek achakri chakor atum halatum pulo anke. Thek ma, koson lo ne koson ne ta hala bok lapu chot lo. Ma la thek ne thekthe ne hala chot lo pulo he jo. Hala so bok lapu chot lo. Ya da da da, hang tha da. Pu. Anke hang dam rinti lo. Hei, komat ri ne le, bok lapu le ne le thang ta chinine ne le. the kere jima, kachini are jima, pulo helo. Ke, kali, recho pu ekdom nangdunvek nangji tangho. Je rokom heta nangdun nangji. Theknoi thekthe noi seta nangdunvek nangji tangho, pulo ke. Da, lapu-an te nangdunji, pulo helo. Dun muji, muji, muji nangdunlo. Anke, ante kopusonlo. Thek ma thekthe lo. Kethek kethekthe alam ke lapulo, seta lake kadokave lake nangthekdun long hurji abang chokdamde, ne akam keklemji belek do. Anke hala. Satu bu kachet pen. Ladak but phun phun si anke. Ha. Hem arlo lone pelone si anke lapu. Kuri dam joi le he. Anke lapu ami ven dam kut kut. Batai kethom lapu ven dam kut kut lo. Paningje lang lang lo anke mesen. Kai ason ningje mesen le he. Anke hong pa ulai ajat sap chingki chethan lo anke paningje lang lang lo mesen lo he. Anke, oh, melo. Pini pen ke, anke lahelo ne solo, lahelo ne osalo. Pini pen ke, jo lapulo he jo. Anke hala abang ke chengnik mon lo. Anke hala aphansi ekdom, mane, kethon kangton arokom lo he jo. Hala aphansi ekdom panglu pangthi ekdom recho kethe thakthak lapuson lo he jo hala aphan. Ansi, lasi halabangso arecho asopi pen, lasi pangri pangdon lo. Lapu-an si ne ingtonkok lo. Lapu-an si ne ingtonkok lo. Jo, thekthedet seta, jo, lake ili Karbi atomo atomi lo. Ba aporong aputhi lo. Thekthedet seta, theni chethom vet seta, pacheng koilok seta ne nangthan rinti lo dei ho.